ainaidos publii vergilii maronis liber alter contigua romnes intenti quora tenebant inde toro paterae nea sic orsus ab alto infandum regi na iubes renovare dolore troiana sut opes et lamentabile regnum eruer in tanaii quae quipse mi serrima vidi et quorum pars magna fui, quis talia fando mirmidonu dolopum aut duri mile sulixi tempereta lacrimis, et ian nox umida caelo praecipitat suadent quae cadentia sidera somnos, sed si tantus amor casus cognoscere nostros, et breviter Troiae supremo audire labore, quanquanimus meminis sorret luctu quere fugit, incipiae. Fracti bello, fati square pulsi doctores danaunt tot iam labentibus annis instar montis ecum divina palladis arte aitificant secta quintex und abietecostas votum pro reditu simulant ea fama vagatur hoc delecta virum sortiti corpora furti includunt caeco lateri penitusque caverna singentis uterum quarmato milite complent est in conspectu tenedos notissima fama insula dies opum priami dum regna manepant, nunc tantum sinus et statio malefida carinis hoc se proecti desertu in litore condunt no sabi isserat et vento peti isse mucanas ergo omnis longo solvit Panduntur portae, juat iret dorica castra, desertosque videre locos, litusque relictum, hic dolopum manus, hic saeus tendebat aciles, classibus hic locus, hic acie certare solebant. Par stupet in nub tae donu exitiale minervae, et molem mirantur equi. Primusque timoites, duc intra muros hortatur et arce locari, sive dolo seu iantro jai sic fata ferebant. At capis et quorum melior sententia menti, aut pelago danau insidia, suspecta quedona praecipitare iubent, subiectis curere flammis, aut terebrare cavas uterit temptare latebras, scinditur incertum studie in contraria vulgus primus ibi antomnis magna comitante caterva la oquo summa de currita parce et procul. O miseri, quae tanti sania cives! Creditis avectos hostis, aut ulla putatis dona carere dolis tanaum, sic notus ulixes. Aut hoc inclusi ligno occultantur acivi, aut haecin nostros fabricatast machina muros, inspectura domos, ventura quede super urbi, aut aliquis latet error. Equo ne credite teucri, quid quidid est timeo danaos et dona ferentis? sic fatus validi singenta viribus hasta in latu cinque feri curruan compagibus alvum contorsit, stetit illa treme, sutero quere in sonuere cavae, gemitunque dedere cavernae et si fata deum si mens non laiwa fuisset impulerat ferro argolicas foidare la tebras troia quo nunc staret priami quarx alta maneres ecce manus iuena interea postergare winctum pastores magno ad regem clamore trahebant Dardanidae qui esse in notum venientibus ultra hoc ipsut strueret troian qua periret aciuis obtulerat, fides animiat qui nutrunque paratus, seu versare dolo seu certae occumbere morti. Undique vis studio Troiana juventus circunfusa aruit cartant quin ludere capto, accipe nunc danau in sidia set crimina puno disce omnis, nanc ut conspectu in medio turbatus in ermis constititat quoculis prugiagmina circunspexit. Heu, quae me tellus inquit, quae mei quora possunt accipe raut, quid iam misero mihiteni restat, qui neque apud Danaos sus quam locus et super ipsi Dardani da infensi poi nas sanguine poscunt quo gemitu con versi animi compressus et omnis impetus hortamur fari quo sanguine cretus quidue ferat memoret quae sit fidu qui capto illaic te posita tande formidine fatur. Cuncta equidenti birrex fuerit quod cunque fate bor vera inquit, neque me orgolica de gente negabo. Hoc primu, nec si miserum fortuna sinone, finxit vanu et iammenda, cenguim proba finget fando aliquod si forte tuas sper venita tauris belli dai nomen palamedi sed incluta fama gloria quae falsa sub proditione pelasgi in sontain fando indicio quia bella vetabat dami ser nunc cassum lumine lugent illi me comitat consanguinitate propinquum pauper in arma pater primi suc mi sit dun stabat regno incolumis, columis regum que vigebat conciliis, et nos aliquod nomen que decusque gessimus. Invidia postquam pellacis ulixi, hauding nota loquor superis concessit aboris ad flictus vita in tenebris luctu quae traheba et casu in sontis mecu indignabar amici nectacui demes et me forsi quatulisset si patrios unquam remeas in victor ad argos promis iultore, et verbis odias per hinc mihi prima mali labes hinc semper ulixes criminibus terrere novis hinc spargere voces in vulgo ambiguas et quaerere conscius arma Nec requia vitenin donec calcante ministro, sed quid ego haec aut in ne qui qua in gratare volvo quid we moror si omni su un ordina betis a id quaudire satest iam dudum sumite poinas hoc itacus velit et magna mercentura tridai Tum vero artemus citar et quaere causas ignaris celeruntant oru artisque pelasgai prosequitur pavitas et ficto pectore fatur. Saipe fugandan ai Troia cupiere relicta molir et longo fessi discedere bello, fecis sent cutina, saipe illos aspera ponti interclusi tiems et terruit austere untis, praecipue cum iaic trabibus contextus acerni stare tecus toto sonuerunt aetere nimbi, suspens ieripulus cita tu oracula poibi mittimus isqua haec tristia ad portat, Sanguine placas tis ventos et virgine caisa, cum primu ilia castana iuen adoras sanguine quae rendi reditus anima qualitandum argolica, vulgi quae vox ut venit ad auris obstipuer animi gelitusque perima cucurrit ossa tremor, cui fat apparent quem poscat apollo. Hic itacus vatem magno calcanta tumultu protrahit in medios, quae sint anumina numina divum flagitat, et mihiam multi crude lecanebant artificis celus et taciti ventura videbant. Bisquino silet ille die, stectus que recusat prodere voce sua quinquaut opponere morti, vix tandem magnisi taci clamoribus actus composito rumpit vocet me destinat arai. Ad sincer omnes et quae sibi quisqueti me unius in miseri exitium conversatul ere, ianque dies infand aderat mi sacra parari et salsae fruges et circun tempora vittae, eri pui fate or leto met vincula rupi, limo so quella cu per noct obscurus in ulva delitui, tu vela darent si forte dedissent, nec mihi iam patrianti quas ulla videndi, nec dulcis natos ex optatunque parente, quos illi forset poinas ob nostra reposcente fugiat culpanc miserorum morte piabunt, quod Teh, per superos et conscia numina veri, per sicuast quae restet aduhuc mortalibus usquam in temerata fides, oro miserere laborum tantorum miserere animi non digna ferentis. Hic lacrimis vid andamus et miserescimus ultra ipse viro primus manicas ad quarta levari vincula iubet priamus dictis quita fatur amicis. Quisquis quis es a missos hincia oblivis cregraios, noster eris, mihi quaic dissere ver arroganti, quo molan cim manis equi statuere, quis auctor, Quid petunt, quae religio aut quae machina belli dixerat ille dolis instructus et arte pelas gasus tulit exsultas winklis ad sidera palmas vos aeternin nas et non violabile vestrum testor numen ait vos arae enses quen efandi quos fugi vitae quedeum quas hostia gessi fas mihi graiorum sacratare solvere iura, fas odisse viros at quomnia ferre sub aura si qua tegunt, tene or patria in ec legibus ullis. Tu modo promissis manea servata quae servuestro ia fide, si vera fera, si magna rependa, omnis spes danawit coipti fidu qui abelli palladis auxilii semper stetit impius ex quo tydide sed scelerum quin ventor ulixes fatale ad gressi sacratoa vellere templo palladium, caisi summae custodibus arcis corripuere sacre figiem manibusque cruentis, virgineas ausi divae contingere vittas, ex illo fluera retro sub lapsa referri spes danau fracta i vire sa de aimes nec dubiis is e dedit tritonia monstris vix positum castri simulacro arsere corusca luminibus flammae arrectis salsusque per artus sudor iit pater ipsa solo mirabile dictu amicuit par manque ferens astanque tremente ex templo temptanda fuga canit ai calcas nec posse argolici sex quindi pergamatalis omnia ni repetant argis numen quare quod pelago et curvi sequa vex carinis et nunc quod patrias vento petiere mucenas arma de osque parant comites, pelago quere meso improvisi aderunt, ita digerit omina calcas, hanc pro palladio moniti pro numine laiso effigien statuere, nefas quae triste piaret, hank tamen immensan calcas at tollere mole roboribus textis kai loque ducere iussit ne recipi portis aut ducin moenia posset ne populo antiqua sub religione tueri Nasi vestra manus violas et dona minervae tum magnum exitium quod di prius homen in ipsum convertant priam imperio prigibus quae futurum Sin manibus vestris vestras cendisset in urbem, ultra asia magno pelope ad moini apello ventura et nostros e a fata manere ne potes talibus in sidiis per iuri CREDITARES, sinonis credita dolis lacrimis quo coactis quos nequetudides NECLARIS saius aquiles non anni domuere decen, non mille carinae. Hic aliud maius miseris multoque tremendum obigitur magis at quim provida pectora turbat. La ductus Neptuno sorte sacerdo solemnis tauru ingentem acta batadaras. Ecce autem Geminia tenedo tranquilla per alta, horresco referens, immensis orbibus angues. Incumbunt pelago pariter pariterquad litora tendunt, pectora quorum inter fluctus arrecta iubaeque sanguineae superant undas pars cetera pontum pone legit sinuat qui mensa volumine terga fit sonitus spumante alo, ian quarwa tenebant ardenti squoculo suffecti sanguine tigni sibila lambebant linguis vibrantibus ora diffugimus vi suae sanguis illi agmine certo lauco onta petunt, et primum parva duorum corpora natorum serpens amplexus uterque implicat, et miseros morsude pascitur artus, post ipsu auxilio sub eunt ac tela ferenten corripiunt spieris quel igant ingentibus, et iam bis medio amplexi bis collo squame a circun terga superant capitet carvicibus altis Ille simul manibus tendit di vellere nodos perfusus sanie vit dedas atroque veneno, clamore simul horrendos ad sidera tollit, qualis mugitus, fugit cum saucius aran taurus, et incerta excusit caruice securi, at gemini lapsu de lubrad summa dracones effugiunt, saevaeque pedunt tritonidis arcae, sub pedibus quod ei clipei quae sub orbe teguntur tu vero tremefacta novus per pectora cuncti sin sinuat et scelus expendisse merente la ferunt, sacrum qui cuspide robur laiserit, et tergo scelerata intorserit hasta, Ducendo ad sede simulacro orandaque diva inumina conclamant. Dividimus muros et moenia pandimus urbis. Accingunt omnes operi, pedibus querotarum subiciumt lapsus, et stupea vinculo collo intendunt. Scandit fatalis machina muros fet armis. Pueri circuin nuptae que puellae sacra canunt funenque manu contingere gaudent. Illa subit mediaeque minas in labitur urbi. O patriot, diun tomus ilio et incluta bello moenia dardanitum, quater ipso in limine portae substitit, at cutero sonitum quater arma dedere instamus tamen in memore scaiqui furore et monstrui infelix sacrata assistimus arche dunc et iam fati saperit cassandra futuris ora dei ius su nonum quam credita nos delubra deum miseri quibus ultimus esset ille dies, festa vel amus fronde per urbe, vertitur inter ea caelo no et ruit ocea non nox, in volue sumbra magna terranque polunque, mirmido nunque dolos, fusi per moinia teucri conticuere, so porfessos complectitur artus et iargi wa palanx instructis navibus i bata teneto tacitae per amica silentia luna e litora nota petens flammas cum regia puppis extulerat fati squad down their iniquis inclusos utero danaos et pinea a furti laxat claustra sinon illos patefactus ad auras redditecus laetique quae cavo serobre promunt tessandrus tenelusque duces et dirus ulixes de missum lapsi perfune acamasque, toasque, pelidesque neoptolemus, primusque macaon, et menelaus, et ipse doli fabricator epeos. Inuadunt urbe somno vinoque sepulta, caiduntur vigiles portisque patentibus omnis accipiunt socios, at coagmina conscia iungunt. Tempus erat quo prima quies mortalibus aegris incipit, et dono divum gratissima serpit. Insomnis, ec ante oculos maestissimus Hector visus ad esse mihi, largosque fundere fletus, raptatus bigis ut quondat, terque cruento pulvere perque pedes traiectus lora tu mentis. Ei mihi qualis erat quantum mutatus ab illo hectore qui redit ex suias indutus acilli, vel danaum prugios iaculatus puppibus ignis, squalent in barbat concreto sanguine crinis vulnera quilla geres quae circum plurima muro saccepit patrios ultra flens ipsa vide bar compellare viruet maestas expromere promere voces o lux Dardaniae, spes hofidissima teucrum quaitantae tenuere morae quibus hector aboris expectate venis, ut de post multa tuorum funera post varios hominum curbisque labores de fesias picimus, quae caus indigna serenos foi David vultus, aut cur haec vulnera cerno. Ille nihil, nec me quae rentem vana moratur, sed greviter gemitus i mode pectore duces, heu fugenate tea, te quis ait eripe flammis, hostis habet muros, ruit alto a culmine Troia, sat patriae priamo quetatum, si per pergama dextra defendi possent, et iac defensa fuissent. Sacra suo squetibi commendat troia penatis, hos cape fatorum comites his moinia quaere magna per errato statues quae denique ponto. Sic aitet manibus vitas vestanque potente, aiter nunc adutis effert penetralibus igne. Diverso interea miscentur moinia luctu, et magis atque magis, quanquan secreta parentis ancis ai domus arboribus quop tecta recessit, clares cunt sonitus armorum cuingruit horror, excutior somnot summi fastigia tecti ascensu supero at quarrectis auribus asto. In segeten veluti cum flamma furentibus austris incidit, aut rapidus montano flumine torren sternit agro, sternit sata laita bounque labores praecipitis que trahit silvas, stupetis quius alto accipiens sonitum saxi de vertice pastor. Tu vero manifesta fides danaunque pates cunt insidiae, Iande ipobi dedit ampla ruina volcano superante domus, iam proximus ardetu calegon, si gea igni fretallatare lucent exoritur clamor que virum clangor que tubarum armame scapio nec satrationis in armis, sed glomerare manum bello et concurrere in arcen cum soci sardent animi furor ira quae mentem praecipitat pulcrunque mori succurrit in armis gaudenteli spantus e lapsus acivu, pantus otriades arcis poibique sacerdos, sacra manu victosque deos parvunque nepote ipse trahit cursu quames ad limina tendit. Quore summa loco pantu, quam prendimus arce, vix ea fatus erangemitu cuntalia reddit, Venit summa dies et ineluctabile tempus Dardaniae, fuimus Troes, fuit iliu et ingens gloria Teucrorum. Ferus omnia Jupiter argos transtulit, incensa Danae dominantur in urbe. Artuus armatos mediis in moinibus astans fundit equus, victor que sinon incendia misket insultas, portis aliibi patentibus ad sunt milia quot magni sunquam venere mycenis, obseder aliite lis angustaviarum oppositis, stat ferria quies mu crone corusco stricta parata nequi vix primi proilia temptant portarum vigiles et caico martere sistunt. Talibus otrua dae dictis et numine divum in flammas et in arma feror, quo tristis erinus, quo fremitus vocat et sublatus ad aetera clamor adunt ad ses socios ripeus et maximus armis epitus, oblati per luna, hypanisque, dumasque, et lateri adglomerant nostro, juenisque coroibus mygdonides, illis ad Troian forte diebus venerat in sano Cassandra incensus amore, et gener auxilium priamo frigibusque ferebat, infelix qui non sponsae praecepta furentis audierit. Quo subi confertos auder in proilia vidi, incipio super his. Iuenes fortissima frustra pectora, si vobis audent extrema cupido certa sequi, quae sit rebus fortuna videtis ex omnes romnes adutis aris queredictis di quibus imperio hoc teterat succurritis urbi in cansae moriamur et in media arma una salus victis nulla sperare salute sic animis iuvenum furor additus in de lupi cau raptores atra in nebula quos improba ventris exegit caicos rabies catuli quare dicti faucibus expectant sicis per tela per hostis vadimus haud dubia in mortem mediae quae tenebus urbis iter nox atra cava circunvolat umbra quis clade illius noctis quis funera fando explicet aut possit lacrimis aequare labores urbs antiqua ruit multos dominata per annos plurima perque via sternuntur inertia passin corpora perque tomos et religios ad aurum limina nec soli poinas dant sanguine teucri quanda et iam victis reddit in praecordia virtus victores quae cadunt Danae. crudeli subique luctus ubique pauret plurima mortissima ago. primus se danaum magna comitante caterwa androgeos offert nobis soci agmina credens inscius at cultro verbis compellat amicis. Festinate vidi nan quae tans era moratur segnities. Ali i rapiunt in cesa ferunt que pergama, vos celsis nunc primo anna vivus itis? Dixit et ex templo, neque ni responsa dabantur fidas atis, sensit medios de lapsus in hostis obstibuit retroque peden cum voce repressit improvis aspris veluti qui sentibus anguem pressit humini tenstrepidus quo repentere fugit attollenta ira set cairula colla tu mente aud secus androgeos visu tremefactus factus abibat, in ruimus densis et circum fundimur armis. In narosque loci passi et formidine captos ternimus, aspirat primo fortuna labori, ad quic succesu exultans animisque coroibus, O oh, socii qua prima inquit fortuna salutis mostrati ter qua costendit sed extra sequamur, mutemus clipeos dana unqui insignia nobis aptemus, dolus an virtus quis in hostere requirat, arma dabunt ipsi. Sic fatus de inde comante androgeo galean clipeaique insigne decorum induitur, lateriqu argiu accommodatense. Hoc ripeus, hoc ipse dumas omnisque juventus laeta facit, spoliis se quisque recentibus armat, vadimus im mixti danais haud numine nostro, multaque per caican congressi proilia noctem conserimus, multos Danaunt mittimus orgo diffugi und alia de navi sed cursu fida petunt par singente formidine turpi scandunt rursus equet nota conduntur in alvo heu nihil in vitis fas quenqua fidere divis ecce trahebatur passis pria meia virgo crinibus a templo Cassandra adutis quae minervae ad caelum tendens ardenti a lumina frustra, lumina nan teneras arcebant vincula palmas. Non tulit hanc speciem furiata mente coroibus, et se, se mediu iniecit periturus in agmen, Hic primo ex alto de lubri culmine telis nostror obruimur, oritur quae miserri ma sarmorum faciet graiar errore iubarum tun danai gemit uat quae repta virginis ira undi collecti nuad und acerrimus ajax et geminiatridae dolopunque exercitus omnis ad versi rupto cau quondan turbi neventi confligunt zepyrus quae notus quae laetus eoris eurus equis stridunt siluae saevit quae tridenti spumeus ad qui monere oscietae corafundo et tiansi quos obscura nocte per umbra fudimus insidii stota quagitau imus urbe apparent. Primi clipeos os mentita que cuntat quora sono discordia signant. Ilic et obruimur numero, primus que coroibus penele id extradio aeormi potentis ad aram procumbit, cadite tripeus justissimus unus qui fuit in teu et servantissimus ai dies aliter visum. Pereunt hypanisque dumasque, confixia sociis, nec te tua plurima pantula pentem pietas nec apollinis infula texit, Iliaki kineres et flam extrema meorum testor in ocasu estro nectela necula suita vis vices tanau et si fata fuissent cadere meruis Dio elli morinde, ipitus et belias mecum, quorum ipitus, aivo ian gravior et ulnere tardus lixi, protinus at sedes priami clamore vocati. Hic ver vingent tempung nanc euceteran nusquam bella forent nulli tota morerentur in urbe sic martin domi tuntana os tecta ruentis cernimus obsessum quacta testudine limen, haerent parietibus scalae, postisque sub ipsos nitun tur gradibus clipe os quat tela sinistris protectio biciunt, prensant fastigia dextris. Dardanidae contra turris acto ta domorum culmina con vellunt. Hi se, quando ultima cernunt extrema ia in morte parante fendere telis, aura tasque traves veterum decor alta parentum te voluunt. Ali istrictis mucronibus imas obsedere fores, ha serruant agmine denso instaurat animi regi succurrere tectis auxilio quelle aware, viros vinco addere victis limen erat cae cae fores et pervius usus tector inter se priami, postes que relicti a tergui felix qua sed un regna manebant saipius andromache ferri incomitata solebat, ad soceros et avo puero astio anacta trahebat. E vado ad summi fastigia culiminis, unde te la manu miseria actabant in rita teucri. Turrin praecipitis tantem summisque subastra e duct tante ectis und omnis troia videri et dana un solita in ave satacai cacastra ad gressi ferro circunqua summa labantis iunctura stabilata davant con altis sedibus impulimus que a lapsa repente ruina cum sonitu trahitet dana un super agmina incidit astali i subeunt nec saxa nec ullunt interea cessat genus. Vestibulu ant ipsum primo in limine pyrrus exultat, telis et luce coruscus aena, quali sub in lucem coluber malagramina pastus frigida sub terra tumidunque in bruma tagebat, nunc positis novus ex sui is nitidusque juventa, lubrica con voluit sub lato pectore terga, arduus ad sole et linguis micatore trisulcis. Una inges peripas et equoro agitator Achillis armiger automedon una omnis curia puve succedunt tecto et flammas ad culmina iactant. Ipsa inter primo scorrepta dura bipendi limina perrumpit postis qua cardine velnit ae ratos, iamque scisa, trabe firma cavavit robore et lato deditore fenestra. Apparet domus intus et atria longa patescunt, apparent priami et veterum penetralia regum, armatos que vident stantis in limine primo, ad domus interior gemitu miseroque tumultu miscetur, penitusque cavae plangoribus aedes feminei sululant, ferit aurea sidera clamor. Tum pavidae tectis matres ingentibus errant amplexae que tenent postis at quoscula figunt, In statui patria pirus, nec claustra, nec ipsi custode suferre valent. Labat ariete crebro janua, temo tipro cumbunt cardine postes. Fit via vi rumpunt aditus primosque trucidant, immissi danae et late loca milite complent no si cagaribus ruptis cum spumeus amni sexi it oppositas quae vicit gurgite moles ferturin arrua furens cumulo campos quae per omnis cum stabulis armenta trahit vi di pse furenten caide neoptolemum geminos quin limina tridas, vi di ecuban centunque nurus priamunque perara ara sanguine foidanten quos ipse sacravera tignis, Quinqua ginta illi talami spes ampla nepotum barbarico postes auros poliisque superbi procubuere tenent dana i qua de ficit ignis. Forsitan et priami fuerint quae fata requiras, urbis uti captae casum con ulsa que vidit limina tector et mediu in penetralibus hoste. Arma diu senior de sueta trementibus aevo circundat ne qui cumeris et inutile ferrum cingitur, ac de sos fertur moriturus in hostis. Aedibus in mediis nudo que sub aeteris axe ingens ara fuit, iuxtaque veterrim laurus incumbens ara at cumbra complexa penatis. Hic hecubait nata in equi qualtaria circum praecipites atra ceu tempestate columbae, condensa et diuam plexae simulacra sedebant. Ipsu autem sumptis priamu iuen alibus armis ut vidit, quae me standira miserrime coniunx impulit his kingi et elis aut quo ruis inquit, non tali auxilio nec defensoribus istis tempus eget, no sipse meus nunc ad foret hector hoc tandem concad ai cara tu ebi tu romni saut moriere simul si cor e fata recapit ad se sacra longa iwi sed locavit gaute lapsus pyride caide polite sunus natorum priami, per tela, per hostis, porticibus longis fugit et vacua atria lustrat saucius. Illu ardens in festo ulnere pyrrus in sequitur ian ianque manu tenet et premit hasta, ut tande ante oculose vasit et ora parentum concidit tac multo vitancum sanguine fudit. Hic priamus quanqua in media iam morte tenetur non tamen abstinuit nec voci raeque pepercit. At tibi prosceler exclamat, pro talibus ausis di, siquast caelo pietas, qua Italia cur per persolvant grates dignas, et praemia reddant debita, qui nati coram me cernere letum fecisti patrios foidasti funere ultus ad non ille satum quo te mentiris Achille stali in hoste fuit Priamo sed iura fidenque supplici serubuit corpus quae sanguis sepulcro reddidit Hectorum me qui in me arrenare misit Sic fatus senior te lunque in belle sine ictu coniecit rauco quod protinus aere repulsum et summo clipei nequi qua un bone pependit cui pyrrus referes ergo aec et nuntius ibis peli dai genitori illi mea tristia facta degenerenque neoptolemun narrare memento nunc moderoc dicens altaria dipsa tremente intraxit et in multo lapsante sanguine nati implicuit quae coma laiwa dextra quae coruscum extulit ac lateri capulo tenus abdiditens haec finis priami fator vic exitus illum sorte tulit Troia incensa et pro lapsa videntem pergama, tot quondam populis terrisque superbum regnator Asiae, Iac et ingens litor truncus aul sunc caput et sine nomine corpus at me tum primu saeus circunstetit horror obstipui subi it cari genitori simago, mago ut regae quae un crude li ulnere vidi vita exhalante subi deserta creusa et di repta domus et parvi casus iuli respicio et quaesit me circum lustro. De seruer omnes de fessiet corpora saltu ad terram miserautinibus ser aut innibus aigra dedere, Iancquad eo super unus era cum limina vesta iseruante tacita secreta in sede latente tundarida spicio dant clar incendia luce, erranti passi in coculis per cuncta ferenti. Illas sibi in festo se vers ob pergamateu cross, et poinas danau et deserti coniugis iras praimetuens, troiae et patriae comuni erinus, abdiderat se siat quari sin vis asedebat, ex arser ines animo, subit ira cadente ulcisci patriat scelerata sumere poinas. Scilicet aic sparta in columis patriasque mucenas aspiciet, parto quibit regina triumpho, con iugiunque domunque patris natosque videbit, ili ad un turbat prugiis comitata ministris. Occiderit ferro priamus, troiar serit igni, tardani un totien sudarit sanguinellitus, non ita nanque si nullum memorabile nomen feminea in poinast nec habet victoria laude extinctis nefasta et sum si semerentis lauda bor poinas animum quex pless iuabit ultricis flamma et quinaras satias maiorum Italia jactabat furiata mente ferebar, cum mihi se non ant oculis tan clara videnta obtulitet pura per nocte in lucere fulsit alma parens, confessa dean qualisque videri caelicolis et quanta solet dextra quae continuit roseo quaic in super additore nate qui sindomitas tantus dolore excitat quid furis aut quo nan nostri tibi non prius aspicia sub ifesso aetate parente in liquidi sanchisen super et coniunx necreusa ascaniusque puer quos omnis undique graiae circue rant acies, et ni cura resistat, ia flammae tulerint inimicus et hauserit esis. Non tibi tundaridis facies in vis alacae nae culpa tusue paris, diu in diu, ha se vertit opes qua culmine Troia, aspice nan quam nen quae nunc obducta tu enti mortalis habet at visus tibi et umi da circun caligat nuberi pia tu ne qua parentis ius satime ne upraeceptis pare recusa hi cubi disiectas moles a ulsa quae mixto cum dantem pulvere fumo Neptunus muros magnoque mota tridenti fundamenta quatit, totan quas edibus urbe eruit. Hic iunos caia saivissima portas prima tenet sociunque furensa navibus agmen ferro acincta ag vocat, Ia summas arces tritonia respice pallasin sedit limbo e fulges et gorgone saiva. Ipse pater danais animos virisque secunda sufficit, ipse deos in dardana suscitat arma, e ripenate fuga fine in quim pone labori. Nus quaverot tutum patriote limines sista dixerat et spissis noctis conditum bris apparent dirae facies inimica quae troia inumina magna teum tu vero omnem mihi vis un considere ignis ilio et ex imo Neptunia ptunia troia ac veluti summi santi in montibus ornum cum ferro acci sancre prisque bipennibus instant eru agricolae certati illa usque minatur, et treme facta coman concus overti genutat, ulneribus tonec paulatie victa supremum congemuit, traxitque iugis a ulsa ruina. De scendo ac ducente deo flamma inter hostis expedior, dant tela locum flammae quere cedunt, at cubi iam patriae perventu limina sedis antiquas quet homos genitor, quen in altos optabam primum montis primumque peteba, abnegat ex cisa vitam producere Troia exiliumque pati, Vos oquibus integerae vis sanguis ait, solidaeque suos tant robore vires, vos agitate fuga, me si caelicolae voluissent ducere vita, has mihi servas sent sedes. Satis una superque vidimus excidia et captae superavimus urbi, Sic, o oh, sic, posito ad fati discedite corpus. Ipse manu morte in venia, miserabitur hostis ex sui asque petet, facilis iactura sepulcri. Iam prid in visus us divis et inutilis annos de moror, ex quo me dium paterat quom ex fulminis ad flavit ventis et contigit igni talia perstabat stabat memoras fixus quem nos contra effusi lacrimis coniunx quae creusa scanius quom domus ne vertere secum cuncta pater fato curgenti incumbre vellet abnegat in capto quet sedibus haeret in isde rursus in arma feror mortemque miserrimus opto nan quod aut quaia fortuna dabatur mene ferre pedengeni torte posser alicto speras ti tantunque ne fas patrio exquiditore si nihil ex tanta superis placetur per linqui, et sedet hoc animo periturae quadre troiae teque tuosque iuat, patet isti iano a leto, ian quaderit multo priami sanguine pirrus, natu antora patris patrinqui obtruncat ad aras, Hoc erat alma parens quod me per tela per ignis eripis, ut mediis hoste in penetralibus utque ascanium patrenque meum juxtaque creusa, alteru in alterius mactato sanguine cerna. Arma viri, fert arma, vocat lux ultima victos. Reddite me danais, sinit instaurata revisam proilia, nunc omnes hodie moriemur in ulti. Hinc ferro ac ingor rur sus clipeo sinistra insertava aptas mecu extra tecta fereba. Ec autem complexa pedes in limine coniunx haerebat parunque patri tendebat iulu si periturus abiis et nos rape in omnia tecum si in aliqua expertus sumptis pemponis in armis hanc primum tu tare domu, cui parus iulus, cui pateret coniungs quondan tua dicta relinquor, Talia vociferans feras gemitu tectu omne replebat, cum subitum dictu coritur mirabile monstrum, nanque manus inter maestorum cor apparentum ec hoske levis summo de vertice visus juli fundere lumen apex, tactu tuk in noxia mollis lambere flamma comas et circun tempora pasci. Nos pavidi trepidare metu, crinenque flagrante excuteret sanctos restinguere fontibus ignis, at pateram Cises oculos ad sidra laitus extulit, et Caelo palmas cum vocet etendit. Iuppiter omnipotens precibus si flecteris ullis aspigenos. Hoc tantum et si pietate mere murdade in augurium paterat quae comina firma. Vix se a fato serat senior subito quo fragor in tonu id laiwet de kailo lapsa per umbras stella facendu kens multa cum luke cucurrit illa summa super la bente inculminata ecti carnimus idaia clara secondre silva signante in quo vias tum longo limite sulcus dat lucet late circum loca sul pure fumant. Hic vero victus genitor se tollit ad auras, ad fatur quet et sanctum sidus adorat. Ian ian nulla morast sequoret quadu quitis ad sundi patrii servate domum servate nepote vestro augurium vestro qui numine troiast quaedo equid nate tibi come sire recuso dixerat illet iam per moenia clarior ignis auditur propius quaestu sinquendia volunt ergo agecare pater cervic imponere nostrae, ipse subib umeris nec me laboriste gravabit, quores cunque cadent uno et comune periclum una salus ambobus erit, mihi parvus iulus sit comes, et longe servet vestigia coniungs vos famuli quae di canimi advertite vestris est urbe gressis tumulus templumque vetus tunde certa iqueris iuxta quanti qua cupressus religione patrum multo servata per annos hanc ex di verso sede veniemus in una tu genitor cape sacra manu patriosque penatis me bello et tanto digresso et caidere quenti attractare nefas donec me flumine vivo abluero haec fatus lato sumero subiecta quo colla veste superflui qui sternor pelle leonis succedo do coneri dextrais parus iulus impliquit sequiturque patre non passibus aequis pone subit coniunx ferimur per opaca locorum et me quendudun non ulle iniecta moe band tela nec verso glomerati ex agmine graii nunc omnes terrentaurae sonus excitat omnis suspensu et pariter comiti con rico et imente ianque propinquabam portis omnenque videbare vasis seuia Subito cum creber ad auris visus ad esse pedum sonitus, genitorque per umbram prospiciens, nat exclamat fugenate propinquant ardentis clipeos ad quae ramicantia cerno, hic mihi nescio quod trepido male numen amicum confuse ripuit mente, nanqua via cursu dun sequoret not ex regiona viarum, Heu misero coniunx fatone repta creusa substitit, ravit ne via seu lassare sedit incertum, nec post oculis est reddita nostris, nec prius amis a respecti animu reflexi quantum lo antiquae cereris edenque sacrata venimus. Hic demum collectis omnibus una defuit, et comites natunque virunque fefellit, quen non incus aviam es hominunque deorum quaut quidine versa vidi crudelius urbe. Ascanio anchi sen quae patrent eucros penatis commendo socios, et curva valle recondo. Ipse urben repeto et cingor fulgentibus armis, stat casus renovar omnis omnenque reverti per troia et rursus caput obiectare periclis, principio muros obscura quae limina porta et qua agresso extulera repeto et vestigia retro observata sequor per nocte et lumine lustro horror rubi quanimo simul ipsa silentia terrent in de domu si forte pedens si forte tulis et me refero in ruerant danae et tecto omne tenebant ili che tigni sed ac summad fastigia vento volvitur ex superant flammai, fudit aestus ad auras procedo priami sedes arcenque reviso et iam porticibus vacuis iunonis asylo custodes lecti poinix et dirus ulixes praedad servabant. Huc undique troia gazza incensis erept adutis, mesaeque deorum crate resqua uro solidi captivaque vestis congeritur, puriet pauidae long ordine matre stant circum ausus quin etiam voces iactare per umbra, in plevi clamore vias maestusque creusan, ne qui qua ingemina si terunqui terunque vocavi, quae rentiet tecti surbis sine fine ruenti, infelix simulacro ad quipsius umbra creus ai visa mihi et nota maior imago obstipui steterunt quae comae et vox faucibus haesit tu sic ad fari et curas his dem redictis quid tanto sano iuat indulgere dolori o dulcis coniunx non haec sine numine divum eveniunt, nec inc comitas portare creusa fas, aut ille sinit superi regnator Olympii, longa tibi exilia et vastum maris aequor arandum, et terre speriam venie sub illudius arva interropim virum leni fluit agmine tubris, illi res laetae regnumque et regia coniungs parta tibi, lacrimas dilectae pelle creusae, non ego mirmido non sed est dolo punge superba saspici aut grai servitum matribus ibo tardanis et diwai veneris nurus sed me magna deum genetrix his tetinetoris ianque valet nati serva communis amore haec ubi dicta dedit lacrimantet multa volent tendi carete servit te nuis quare cessit in auras tergo natus ibi collo dare bracchi circun ter frustra compresa manu se fugit imago parle uibus ventis suo lucri ma somno sic demo socios consumpta noctere viso ad qui gingenten comit ad fluxis novorum in venio ad miras numerum matres quae virosque collect exilio pube miserabile ulgus undique conwen er animi sopibusque parati in quas cumque vel impelago ducere terras ianque iugi summai surgebat luci feritai duque bat quae die dana quo obsessat in limina portarum, nec spes opis ulla dabatur quæsi et sublato montis genitore petivi